Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyo, samanesa pāramiyo, issamahaparisāti, lokatthacariyañca daṭṭhacariyaṃ buddhatthacariyanti, teso cariyāyo pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanapadhānacariyaṃ bodhipallaṅke āravicayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandattheriyo viya kālena sekkhi upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ devamānussadhammeti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye sampayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, saraṇavātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo vihāyaccaṃ avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye tiyāmarattiṃ vibhāvayanti, aṅgīkapaññena sudesitāni, tesaṃ te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bāhuṃ saddasanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catulapāyehi vippamutto, chassa vidhānāni abyāpajjho, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo tassa paricchādāya, Appamādā dīgharattā hotha, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Paṭhamagompi yathā phussitagge, cemānamāsi paṭhamasmiṃ kheme, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, yaṃ paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, yamametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena bāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya, saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkamanā. Saha sacce kate mayhaṃ, mahābhismākāyo sikhī, vivajjanti soḷasa kaleṣāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramī. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, passayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, Kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, yaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Sabbamaṅgalaṃ, sabbamaṅgalāni. စည်းစိမ် ကျက်သရေ၊ စိမ်းရွှေ မွှေးနှင့် ကြွေရန်သင်းပင် ကျော်စောခြင်း အဝဝမင်္ဂလာ ဟူသမျှတို့သည် bhavantu, bhavantu. နေ့တိုင်းညတိုင်း ကံမဆိုင်ပဲ ပန်းတိုင်းမသွေ ဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်၍ လာကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbamaṅgalaṃ, sabbamaṅgalāni. စည်းစိမ် ကျက်သရေ၊ စိမ်းရွှေမွှေးနှင့် ကြွေရန်သင်းပင် ကျော်စောခြင်း အဝဝမင်္ဂလာ ဟူသမျှတို့သည် bhavantu, bhavantu. နေ့တိုင်းညတိုင်း ကံမဆိုင်ပဲ ပန်းတိုင်းမသွေ ဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်၍ လာကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatā အကံသတ္တဗုမ္မတ္တနှင့် ဥက္ကဒေဝါ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် anurakkhatu တနေ့တခြား တနေ့လသို့ ကြေးပွားထွန်းတောက် ထက်တန်းရောက်အောင် စောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anurakkhatu ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းစင်ငြိမ်းအောင် ထိန်းသိမ်းနေ့ညါ စောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena ကင်းခပ်သိမ်း ထူပွင့်တော်မူသည့် စတုတ္ထမြတ်ဘုရားတို့၏ ဂုဏ်ကို အာရုံရှုမြောက် ကုသိုလ်စေတနာတော်တို့၏ အာနုဘော်တန်ခိုးဂုဏ်တို့ကြောင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena မလီတံ ပိုလီတံ နိဗ္ဗာန်မတိယဟုဆိုရသော ဆယ်နှစ်အကျိုး တရားတော်တို့၏ ဂုဏ်ကို အာရုံရှုမြော် ကုသိုလ်စေတနာတော်တို့၏ အာနုဘော်တန်ခိုးဂုဏ်တို့ကြောင့်၎င်း၊ သဗ္ဗသံဃာနုဘာဝေန သာ မဂ္ဂထံ လေးရောက် ဗလာထံ လေးရောက် အုပ်စွာသော ရှင်ယောရိယာ ထေသံဃာနှင့် ယခုလက်ရှိ သမုဒိနွယ်ဝင် သီလဝံ ရှင်ကောင်းရှင်မြတ်တို့၏ ဂုဏ်ကို အာရုံရှုမြော် ကုသိုလ်စေတနာတော်တို့၏ အာနုဘော်တန်ခိုးဂုဏ်တို့ကြောင့်၎င်း၊ တေတုမ္မကံ အိမ်သူအိမ်သား အိမ်ရှင်များနှင့်တကွ အနီးအဝေးမှ စုဝေးရောက်လာကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သရဏီယော ညိမ ဘက္ခမဟိ ခ ခပ်သိမ်း၊ သရဏီယော ညိမ ဘက္ခမစဲ အမြဲမပြတ် ကာလပတ်လုံး သုခိ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကြည်လင်သာ၍ ဗျာပါမငြိမ်း ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း ဖြစ်ကြကုန်သည်။ သုခိ ကိုယ်စိတ်ခြောက်ဖြာ ကိုယ်စိတ်ရှစ်ဖြာ ဘေးရောဂါတို့သည် ကိုယ်မှကင်းကွာ၍ ပိတ်ကြပတ်ဖြင့် ရေမတင်လျောကြမည်တကဲ့သို့ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း ရှိကြကုန်သည်။ ဘဝတု ဘဝန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘဝတု ဘဝန္တု ဤနေ့ဤချိန်ခါကစ၍ နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြ ရကြသည် ဘဝတိုင်အောင် ပွင့်သစ္စာပန်း ဆန်းသစ္စာလပမာလို ဘေးဖြာဖြာတည်သည် သွေးကွာကာ ကင်းကျွလွန်မို့ ကင်းလွတ်သည် ဖြစ်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြ၍ ကပ်သုံးပါးက လွတ်မြောက်ကာ နိဗ္ဗာန်မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြသည် မြို့ကောင်းသား မြို့ကောင်းသမီးတွေ ဖြစ်ကြပါစေ။ ပြည့်စုံပါစေဗျာ။